¿Chainsaw Man tendrá un nuevo final? Hace unas horas un usuario de Twitter publicó que el último tomo de Chainsaw Man se publicará con 12 páginas extras. Esto abre la posibilidad de que se agregue nuevo contenido al final de Chainsaw Man. No es que se abre, va a agregar nuevo contenido, no sé qué estoy hablando. Puede ser eso, o puede ser que se publiquen artes conceptuales o algún otro contenido de otro tipo. El tomo se tiene pensado para lanzarse a principios de junio. ¿Qué tipo de expectativas tienen? ¿Va a volver RC? No, no va a volver. ¿O creen que es una noticia más del montón? Dejen su comentario. Y síganme de paso.